Aluu, tikilluaritsi, uani videomi una qanoq nipikissariaaseqarnerlugu takutilaarniarlugu. Aajuna Peter sananikuusara, pissaanermut atilik. Kisianni taallartalernikuuara immiunnikuuara, taava atit allanngussamaarpoq, taava vers 1, 2 immiunnikuuara chorus. Kisianni eqqarsarlunga chorusimi allamik rappertartumik ilisiniarlunga uani torrallaa najulaarakku. Kisianni tassa uani videomi mikrofonimik immiussat soorlu rappernera qanoq nipikissartarnera takutilaarniarlugu taavalu basserlu kickilu, tassa stortrommilu qanoq ilisarnerikka taavalu master anillattua qanoq iliortarnera takutilaarniarlugu. Tassa uani Ableton Live atorpara, taava plugin-sini Wavesiminngaanniit kompressoreq, equalizereq, CLA Vocal qanoq pinerpoq, de-esser, L2, soorlu pinerpoq tassa atortarpakka. Aajuna sinaat takusinnaavasi atortakkakka. Ja, tassa siullermik mikrofonimik immiussaq tassa rappernera tusaatilaassavara qanoq. Takutilaassavara qanoq nipikissartarneriga. Tassa monomik immiunnikuuara. Aamma tusaatilaassavara mute suulilaarlugu. Takularsigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Uani immiunnerani una atorpara mikrofonforstærker, kompressorilik, equalizerilik, de-esserilik, taavalu enhancerilik. Tassa iluaqutaaruloortarpoq, malunnartartorujussuuvoq soorlu immiussisoqarsimagaangat ilaasa soorlu sukataarnermini nipitaannaq ingerlavoq, taava sukataarunnaarani nipikillanerulersoq. Soorlu malunnartorujussuusarput taakkua, tassa kompressor una iluaqutaasarpoq soorlu nipinuk noqittaat taama kalaallisut taaneqarsinnaavoq, soorlu arlaannik nipinut maqaluleruma nipitaannaq taamaaginnassaaq, nipikinerusumik maqaluleruma nipitaannaaginnarpoq. Taava iluaqutaaruloorpoq, taama equalizer iluaqutaaruloorpoq aamma pissutigalugu bassaqarpallaarpoq mikrofoneq bassikillisinnaavat, taava ammaneqarpallaanngippat, una qanormaa qataannertaa, frequencertaa qataannertaa tassa imaattorsinnaallugu taava ammanerulissoq. Tassa uani DBX atorpara, DBX 286S, taanna iluaruloorpoq mikrofonforstærkeri akisunanilu. Ja, taava tassa mikrofoni nipikissarlugu aallartissuunga. Siullermik equalizer atortarpara K10 stereo. Aita kukkuleqaanga taanna kingulliutilaa. Una siulliutissavara qanormaa CLA Vocals mono stereo, monominngaanniit stereomunngortillugu. Tassa aajuna. Wavesiminngaanneerpoq aamma taanna. Wavesimi pisiarineqarsinnaapput, una iluareruloorpara pissutigalugu monominngaanniit mikrofonimik immiussigaanni soorlu monousarpoq. Taava una atorlugu pitch nipaa siammasinnerulertissinnaavoq, soorlu una white-imut piseriarlugu uanga -4-mukartittarpara, taava ammanerulertarpoq, immaqa qamariarlugu tusaatilaassavara. Takularsigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Tassa tusaavarsi aajuna nipikissarnikuunngitsoq, taamaallaat mikrofonforstærkerikkut nipikissarnikuuvoq, taava tassa taamatut nipeqarpoq immiukkami. Taava hovedtelefonilerluni iluarneruvoq, tusarnaaq isiginnaatigaluni. Taava hovedtelefoni tusaasinnaavarsi imaattuusoq. Monousoq. Takularsigit makku meeqqat. Taava una ikikkakku white taavalu -4-mut taava. Takularsigit makku meeqqat. Takusarsigit. Imaammat takutillugu pitsaanerussaaq uaniippoq aamma PSZ analyzer. Taava frequency analyzeriuvoq. Taava sanilertillugu tusaatilaassavara. Qamippara. Taakkununnga takussavarsi aajuna stereonera. Monougaanni qeqqaneqqinnartarpoq. Taava. Takulassi makku meeqqat. Takusassi. Takuarsaani ila qeqqaneqqinnarpoq tassa immaqa munuusoq. Taakku frequency qanoq basseqartiginersoq, qanoq qataatiginersoq. Takulassi. Taava una white ikkukkakku, ikikkakku, taava minus 4-moorlugu, taava una takussavarsi, siammasinnerulissaaq. Takulassi makku meeqqat. Takusassi ila utoqqaat. Tusaalarsigi. Taava nipeq mikrofoneq siammasinnerulerpoq, tusaajuminarnerulerluni, taava qama ingerlatitigalugu, siullermik qamaarlugu ingerlatitigalugu ikissavara, taava malunnarulussaaq hovedtelefoneqarluni. Takulassi makku meeqqat. Takusassi ila utoqqaat. Ikippara. Tusaalarsigi nalliuttut. Isigisigi taniartut. Soquna innunnata. Malunnarulerpoq. Iluaqutaarulerluni. Taava una piiginnarlugu. Equalizer ikkuttarpara tassa Wavesiminngaanniit taama atorpara una. QT Stereo. Taava imatut nipigissartarpara mikrofoni, takutissavara ikeriarlugu siulleq una Q75-imoorteriarlugu taava una nipilunissaq tamaartillugu 18-imut taava tusarnaatigalugu una frequencertaa ingerlaterujoortarpaa taava nipilunnerpaaffiani soorlu basseq nipilunnerpaaffiani ujartarpara nanigukku taava una Q25-minngorteriarlugu saanninngorteriarlugu taava minus 4, 5-imiluunniit inissittarpara. Kisianni tassa takutissavara. Una 75-imooriarlugu. Taava tusarnaatigalugu frequency una ingerlaterujussavara taava nipilunneq tusaaniarsaralugu. Takulassi makku meeqqat. Takusassi ila utoqqaat. Tusaalarsigi nalliuttut. Isigisigi taniartut. Soquna innunnata oqimatigaa soquna qama. Tusaasinnaavarsi basseq. Imaattorpaluttoq. Taava tassani inissippara tassani una siulleq tassa nipilunnerpaaffianiikkami. Taava una Q25-mukarteriarlugu taava silinninngularpoq. Taava una minus 4 cirka. Takulassi makku meeqqat. Takusassi ila utoqqaat. Taava malunnalaarpoq. Hovedtelefonilerluni malunnarulerpoq. Taava tullia aamma taamanna. Una 75-imooriarlugu una silissusaa taava nipilunissaa tamaat taava frequency aamma taamatut ujarujoorlugu. Takulassi makku meeqqat. Takusassi ila utoqqaat. Tusaalarsigi nalliuttut. Isigisigi. Tusaasinnaarsimassavarsi soorlu frequency-mi soorlu nipilerulortoq. Uani nalaani taava. Taamatut aasiit una 25 minus 4. Taava tullia. Tassa taamaasiorittaassuunga immaqa pingassisami tallimat. 75. Nipparulaarlugu. Taava uani tulliani. Takulassi makku meeqqat. Takusassi ila utoqqaat. Tusaalarsigi nalliuttut. Isigisigi. Taava aamma taamatut una 25-nngorteriarlugu silinninngorpoq. Taanna minus 4. Minus 3-miissinnaavara 4 5-miluunniit. Taava peqqutaalluni soorlu nipiginnerunersoq aalajangersinnaavara 4-miitsippara. Takulassi makku meeqqat. Taava tullia aamma taamanna 75. Gain tamaat qummut uungaarlugu frequency. Takulassi makku meeqqat. Takusassi ila utoqqaat. Tusaalarsigi. Nipilerulerpoq immaqa tusaasinnaassavarsi. 25 minus gainia minus 4. Taava. Takulassi makku meeqqat. Taava una equalizer qamillugu ikillugu tusaalaassavara qanoq allanngortiginersoq. Siullermik massakkut qamippara taava tusaarput. Takulassi makku meeqqat. Taava ikippara. Takulassi makku meeqqat. Takusassi ila utoqqaat. Tusaalarsigi nalliuttut. Isigisigi taniartut. Soorlu nipaa isaasalerluni soorlu kissalaarnerulerpoq nipiginnerulerluni. Kisianni soorunami allannguuteqarpallaanngilaq kisianni hovedtelefonilerluni nipiginneruarsuarpoq. Taava misilissavara uku tamarmik -5-imoorlugit qaninnersoq. Uani malunnaataavallaannginnami. -4-mut. Gaini -4-miinnakkut -5-imut inissippakka misilillugu qaninnersoq. Takularsigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Tusaalarsigit nalliuttut. Isigisigit taniartut. Ila nipiginneruarsuaq -5-imoorlugit taava siullermik immaqa qamanngatillugu tusaagutsigu. Takularsigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Taava ikillugu. Takularsigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Taava ingerlatisigalugu soorlu qamanngatereerlugu, qamaarlugu. Aallartereerlugu taava ikillugu nipaa allanngussanersoq. Takularsigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Ikippara. Tusaalarsigit nalliuttut. Isigisigit taniartut. Soquna inunnut taama oqimatigaa soquna. Iluallarulerpoq -5-imoorlugit. Taava tullertut kompressor ikkuttarpara. Aamma Waves-iminngaanneerpoq una. Kompressor. Air Comp, tassa air compressor. Iluarerulerpara uanga Factory-mukaarlunga aagani vocalimoorluinnarlugu taava una ratioa. Taava una ammartiinnarlugu. Takularsigit makku meeqqat. Takusarsigit ila. Taava una ratio -3 qaangertinnaveersaaginnartarpara. Takularsigit makku meeqqat. Takusarsigit ila. Tassa taamatuuik. Taava. Tassa taakkua mikrofonit atukkajuttarpakka, taakku atortuaannaavippakka, pinngitsoornanga atortarpakka. Una CLA Vocals taava Monominngaanniit stereonngortillugu. Una aamma wide stereo, wide spreader, kisianni wide-imoortarlugu -4. Taavalu una equalizeri Q10 stereo, tassa stereonngornikuugami, taamaammat stereo atorpara. Tassa taamatut nipigissarlugu, taava kompressor kingullertut. Taava nipaa soorlu S-ip taagaanni ilaanni nipilerulortarpoq ila S, tusarniittarluni. Taava tassani de-esser atortarpara, aamma Wavesiminngaanneersoq. De-esser stereo, tassa stereo atorpara, tassa stereonngornikuugami una CLA atorlugu. Taava nipilunnerpaaffia tusaaniarukku sumiinnersoq una S-ip taava paasiniarniarukku una atortarpara, PSD Analyzer aamma taanna Wavesiminngaanneersoq. Takulasik. Tassa aamma una qataannitaa, tassa una S-ip taava uaniittarpoq. Takulasik makku meeqqat. Takusasik ila utoqqaat. Tusaalasik nalliuttut. Isigisik taniartut. Uani mikrofon forstærker atorlugu de-essereqarami, taamaammat uani akornutaavallaanngilaq. Kisianni imaassinnaavoq, masteria ingerlatilerukku imaattoq atortariaqariga. Taava tusaallugu, suulerunnaarlugu tamaat. Takulasik makku meeqqat. Takusasik ila utoqqaat. Tusaalasik nalliuttut. Isigisik taniartut. Taava beatserlu mikrofonerlu nipitussusaa nikingapput. Taava uanga ukua mikrofonit tamarmik soorlu versi chorusilu gruppiliuttarpakka, aamma gruppinngornikuuvoq, soorlu outputti ataasiinnanngortillugu. Tassa uku anillattut tamarmik uungarput gruppimut, taava atsernikuuaa mics, taava tassanngaanniit master outputsimut ingerlapput. Taava uani atortarpara, gruppimi atukkajunnerusarpara una L2. Tassa taannaavoq, Wavesiminngaanneerpoq aamma L2 stereo. Tassa taannaavoq soorlu Ultramizer, soorlu nipittorniaraanni ilaanni soorlu kompressor atoraluarukku nippallugulu taava imaattoqassaaq, nipituallaarpat qanoq, overbelasteppaluttut tusaasinnaavarsi. Kisianni una overbelasteqarpallaarneq ajorpoq, taamaammat pitsaaruloorpoq. Taama takutissavara qanoq nipitussusaa. Tusarnaarutigalugu. Taava aana nippattaataa, taava qanoq outputi soorlu limiteriusassaaq. Taava uku anillattut sapinngisannik dB-a -12-imiitsinnersarisarpakka tamaasa ukua anillat nipit tamarmik. Immaqa ukua nipaarutsikkallarlugit tullinneriusassui, taava una kisimi tusaallugu. Takulersigit makku meeqqat, takulersigit ila utoqqaat, tusaalarsigit nalliuttut, isigisigit taniartut, soquna inunnut tamanna oqimatigaa, soquna qamaneersoqutaanngitigaa, aniarfikuna aamma nunamiittoq, qunitaasaruna tapasuaniittoq, soquna iluk. Soorlu cirka. Soorlu beatserlu mikrofonerlu nipitussusaa soorlu naligiitsinniarsaralugu. Kisianni assigiinngitsorpassuusarput soorlu uku nipigissaasartut ilaasa mikrofon nipiginnerusarput, ilaasa nipitunerusarput. Kisianni tassa imaattoq nipigissaasoq apeqqutaavoq qanoq suleriaaseqarnersoq. Taamaammat inatsiseqanngilaq qanoq nipitutigissanersoq, taamaallaat nipigippat taava suna tamaat ila tusaajuminarpat ajussanngilaq. Takulersigit makku meeqqat, takulersigit ila utoqqaat, tusaalarsigit nalliuttut. Uanga nippappara 6-imik, -6-imorpara taava isumaqarluni ila 6 dBm iluara. Taava limiteria tassa aajuna, taamatut imaattoraarlugu. Taava ammoortarpara, taava nipitussusaa allanngunneruvoq, taava una limiterinngortarpoq. Takulersigit makku meeqqat, takulersigit ila utoqqaat, tusaalarsigit nalliuttut, isigisigit taniartut, soquna inunnut tamanna Taava malunnarulorneq ajorpoq ila una tusaagaanni. Takulersigit makku meeqqat. Tassa limiterarpoq. Taava overbelastertoq mattusaaneqarsinnaanngilaq. Tassa taanna una L2 iluaqutigersuarpara. Takulersigit makku meeqqat. Takulersigit ila utoqqaat. Tusaalarsigit nalliuttut. Ja, ja. Takulersigit makku meeqqat. Takulersigit ila utoqqaat. Tusaalarsigit nalliuttut. Isigisigit taniartut. Ja, ja. Tassa una biilarpara. Atorfissaarukkami. Peerpara. Taava imaasiinnartarpunga. Soorlu tulleriiaarlugu ingerlaannaq naammassiniartarpunga imannaanngitsoq vers siulleq immiuteriarlugu vers 2 aqaguani. Sapinngisamik tamaat ulloq ataaseerniarsarisarpara pissutigalugu soorlu computereqamippat, una mikrofon forstærkereqamippat, ikeqqikkaanni soorunami nipissarnera allanngortarami, taamaammat vers 1 ullumikkut immiukkuni nipi una atussooq aqaguani ikeqqikkaanni uku mikrofon forstærkerit computerit taava lydkortit soorlu nipaa allaanerulluni. Taamaammat ulloq ataaserniarsarisarpara naammasseqqaarlugu aatsaat nipigissarlugu. Taamaammat tassa taamaasarlunga ukua kopiiginnartarpakka plugins tamaasa. Taava una mikrofon tullia. Una tullinnera. Takul makku meeqqat. Ukua tullinneri. Ila utoqqaat. Taava tusaatik marluutikkaanni. Takulersigit makku meeqqat. Takulersigit ila utoqqaat. Tusaalarsigit nalliuttut. Isigisigit taniartut. Soquna inunnut tamanna oqimatigaa. Soquna Soorlu taamatut immiusseriaasaqarpunga soorlu versini uku tulliuttoqarluni uku oqaatsit ataasiakkaat taasarlugit. Munu ataasiinnaatittarpara ilaanni ilaannikkut marluutittarpakka soorlu stereonngortillugit, aappaa talerpik aappaa saamimmut. Taava nipiginnerusarpoq kisianni akornutigisaramiuk soorlu oqaatsit uku ilai uniulaartarakkit taava malunnaaqutaaruloortarluni. Taamaammat massakkut narusoq ataasiinnaatittarpara ukua qanoq tullinnera taama taaginnaraanni. Taava nipikillillugit soorlu imatut tusaagaanni. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Ila nipiluallaarami. Takulersigit makku meeqqat. Ila torppallaannginnami taama nipikillisarpakka. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Tusaalarsigit nalliuttut. Isigisigit aniartut. Tassa cirka. Ima malunnartippallaarneq kisianni tusaanaqalaarsinnaalluni nipiluallaartinnagu malunnarpallaarnani. Tassa taamaasiorpara. Taava versi appingajuaa. Versiullermi mikrofon sporimi ataatsimi ukua imaqanngittortai. Ukua imaqanngittortai ilanikuugakkit. Ukua tusaatissavara. Takulersigit makku meeqqat. Ei. Muteqqaarujoortoq. Ja. Takulersigit makku meeqqat. Meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Utoqqaat. Tusaalarsigit nalliuttut. Nalliuttut. Isigisigit aniartut. Aniartut. Taakkua aamma tassa uku kopiiginnartarpakka. Uunga paste. Takulersigit makku meeqqat. Meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Utoqqaat. Tusaalarsigit nalliut. Taava ila nipi taamaaginnarmat ittangaasarpoq taava una equalizer atorlugu telefonerpalutsillugu misilikkakku tassani tulluarsuarpoq. Q10-iasoq atorpara stereoq taava una load tooraanni. Aana uaniippoq arlaanniippoq. Aana telefon. Taava nipaa telefonerpalussooq. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Tusaalarsigit nalliuttut. Isigisigit aniartut. Soquna inunnut taama oqimatigaa soqunaaqamaneer. Taamaani pikillilaarlu. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Tusaalarsigit nalliuttut. Isigisigit aniartut. Soquna inunnut taama oqimatigaa soqunaaqamaneer. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Tusaalarsigit nalliuttut. Isigisigit aniartut. Ja, ja, tassa nipaa ajorpasinngilaq. Taava takutissavara una master outputia, aappaluttoq nuisarpoq taava isumaqarpoq una qanoq killiffissaa qaangeraa. Taanna aamma inissittarpara nipigissarlugu. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Taava tassani atortarpara aamma iluareersuagara Wavesiminngaanneersoq aamma Imposter stereo. Una iluaqutigersuarpara taava una patiffimmaasuuppat takutaassavara aana B-miippoq. Taava una bassitaa B-moortereerlugu aana takusinnaavarput 62 hertzimiippoq. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit. Una iluaqutaa bassimut, una basseq soorlu qanoq taasarpaat soorlu aqinneq soorlu nipiginnerulertittarpaat taava qanoruna. Nipi ataqatigiissiusalerlugit iluarsuarpoq una plug-inneq. Imposter stereo. Wavesiminngaanneersoq taava Infected Mushroom tassa taakkua sananikuugaat. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Taava basseqartippallaarnagu, ingattaannagu. Taava una stereo image aamma maani missaanni inissittarpara siu missaaniitittarpara. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit. Tassa una tamaat anillat tamaat siammasinnerulertarpoq. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Soorlu cirka nipigissiartuaarpoq. Taava una high tassa frequency qataannertaa aamma taanna imaattortarpara. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Taava nipaa ila qataannertaa tusaajuminarnerulerpoq taava suna tamaat nipiginnerulerluni. Haj qummoorakku tusaassavarsi. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Tusaalarsigit nalliut. Taava tusaanaqarsinnaavoq mikrofoni aamma ammanerulersoq, tusaajuminarnerulersoq. Taava iluarsuarput una tassa pluginseq. Takulersigit makku meeqqat. Taava tullertut ikkuttarpara L2 aamma taanna tassani atortarpara. Taava ukua soorlu saqqummersitsiniaraanni soorunami ilaa nipilunissaa tamaartinniarsarisoq. Soorlu CD-mi, suna tamaat nipilunissaa anguniartarpaa. Taava soorlu CD-mi saqqummersitsiniaraanni imaluunniit iTunesikkut taava imaasisarpara una anillattua minus 0,1-imut pisittarpara, taava una nippakkiartortittarpara, taava una minus, taava una 3, una 18, 3 angunaveersaaginnartoq, 3 angugaanni overbelasтерpaluttarami, taamaammat una nipiluttua imaattornaveersaaginnarlugu. Taava tassa anillattamaat una aallartereerlugu nippatissavara taava isigitigalugu manna. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Tusaalarsigit nalliuttut. Isigisigit aniartut. Soquna inunnut tamanna oqimatigaa. Soquna qamaneersoq qutaanngitigaa. Aniarfik una. Sådan, taava nippannerulerpoq immaqa tusaassavarsi qamippara massakkut. Takulersigit makku meeqqat. Taava ikissuara. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit. Nipilunerulerpoq taava overbelasterpalunnani, taava tassa iluaqutaarsuarpoq taanna. Taava aamma una basserlu stortrommilu aamma taakku basseqartaramik taava kompressorimi chain atorlugu nipigissartarpakka ukua basserlu kickilu stortrommilu ila taakku basseqaramik taava ataatsikkooraangamik ila basseq soorlu overbelastertittarami taava imaasisarpunga basseq kompressor atorlugu una atortarpara una Ableton pluginia, Glue Compressor. Ikkukkukku, una toorukku, aana sidechain atorlugu. Taava inputtia kickimoorlugu. Taava una attackia tamaat, releasea ammut tamaat. Taava aana una stortrommia imaattoraanni una nikittarpoq. Taava femmimoortinniarsarissavara takussavarsi tusarnaatigalugu. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit ila utoqqaat. Tusaalarsigit nalliuttut. Isigisigit aniartut. Soquna inunnut tamanna oqimatigaa. Soquna qamaneersoq qutaanngitigaa. Taava tassa imaalerpoq soorlu stortrommilulu, stortrommi basserlu ataatsikkut imaattortaramik, taava basseqarunaramik, taava basseq ila overbelastertarpoq, taava imaasivara basseq stortromme anaappat, taava basseq noqiusallugu overbelastinginerunassammat, soorlu taama immaqa paasiuminarpoq kisianni nipilerisartuulluni tassa paasinarulerpoq. Taava aamma bassia una aamma takuarput, takutippara. Una, qanormaa. Patifi B-minngaanniit aallartikkami taava una 62 hertzimiippoq. Taava taanna atussavara bassimut. Taannaasiit una atorlugu, Q10. Ai, ai. Q10 atussavara aasiit taava 62-imiippoq taava gange 12-lugu taava 124. Taava una frequencya 124-moorlugu taava ila una basseq ammoorpoq. Taava bassi peerpara una qatitunertaa una toorlugu. Soorlu una toorlugu. Taava una ikeriarlugu 62-imiippoq aamma taanna. Taava una 75-imooriarlugu. Taava una nippakkiartuartiinnarlugu. Taava. Takulersigit makku meeqqat. Takusarsigit. Immaqa soloriarlugu. Takussavarsi una kompressorimiippara. Basseqaruloorpoq taava ila qanoq piinnarpoq ila sakkortuusalluni oqimaaruloorluni taava kisianni ikippara taavalu una bassia una frequencya peerlugu taava qummuulaarlugu 62 frequency. Basseqarpallaanngilaq kisianni basseqarluni taava nipiginnerulerluni. Taaqimiippara. Aa, basseqaruloorluni. Taava ikippara. Takulersigit makku meeqqat. Takusersigit ila utoqqaat. Saalarsigit nalliuttut. Isigisigit taniartut. Sooruna inunnut. Taava immaqa bassia nippalaarlugu. Takulersigit makku meeqqat. Takusersigit ila utoqqaat. Saalarsigit nalliuttut. Isigisigit taniartut. Sooruna inunnut tamaat. Tassa kickilu tassa taamatut inissittarpakka, taava basseqarpallaartinnaveersaarlugu. Taava una tjekkertarpara aamma una atorlugu aasiit PSD analyzeri tassa frequency stereollu qanoq inissisimanersut. Takulersigit makku meeqqat. Takusersigit ila utoqqaat. Saalarsigit. Una takusinnaavarsi bassi taava tassa 62-imiittoq taanna qaangerneq ajorpaa taava isumaqarpoq ila overbelastinngilaq bassi. Takulersigit makku meeqqat. Takusersigit ila utoqqaat. Saalarsigit nalliuttut. Isigisigit taniartut. Sooruna inunnut tamaat oqimatigaa. Sooruna qamaneq soqutaanngitigaa. Aniarfik una aamma nuna. Ja, ja, tassa taamatut nipigissaariaasaqarpunga taamatut soorlu nipit allat soorlu beatimiittut. Soorlu qanoq piano, guitarit, trommit, taakkua aamma inississortarpakka soorlu una piano. Imaattarpunga soorlu piano elguitarillu soorlu immikkut aappaa talerpummut, aappaa saamimmut, soorlu taamannak. Taava tamarmik ilaa qeqqaniinnatik, taava ilaa soorunami una nipilersuut siammasippallaassanngilaq taamaakkaanni. Taava siammasitsinniarlugu una nipilersuut tassa taamatut inississorneqartarput taava instrumentit tamarmik immikkut kisianni apeqqutaalluni soorlu ilaasa qeqqaniittarput ilaasa soorlu taamannak. Taamaammat qeqqanuuppara. Taava saamimmuulaarlugu. Taava aamma guitarit taamaatsippakka. Soolortilarpakka. Nå ja. Nå, elguitar aappaa chorusimiittoq. Taava kisianni ima inissippara. Pianolu elguitarilu versimiittut tamarmik immikkut soorlu aappaa talerpimmut aappaa saamimmut. Takulersigit makku meeqqat. Takusersigit ila utoqqaat. Saalarsigit Taava chorusimiittoq guitareq aamma elguitareq aamma tassa una elguitar siulleq aappaaniissoq. Una elguitar etsi talerpiata tungaaniippoq, taava aappaa saamiata tungaaniissoq. Taava trommit una hi-hatia aamma nipikillisarpara imaakkaluarpoq. Uku inissilaarpakka nalinginnaasumut. Takulersigit makku meeqqat. Nipitoruloorpoq tusarnilluni taava nipikillisarpara. Takulersigit makku meeqqat. Taavalu una hi-hati saamiata tungaanuulaarlugu, talerpiata tungaanuulaarlugu. Takulersigit makku meeqqat. Takusersigit ila utoqqaat. Saalarsigit nalliuttut. Isigisigit taniartut. Sooruna inunnut tamaat oqimatigaa. Sooruna qamaneq soqutaanngitigaa. Aniarfik una aamma nunamiittoq qunitaasaruna. Ja, ja, tassa taamatut tassa nipigissaariaaseqarpunga ukua taamaallaat aamma beatimiittut soorlu nipitussusaat aamma tassa imaattoq fokuseererfigisarpakka. Soorlu elguitar, pianolu soorlu nipituallaarnatik, trommit nipituallaarnatik, soorlu tamarmik balance imaattorniarsarisarlugu. Tassa taamatut nipigissaariaaseqarpunga. Tassa takutilaaginnarniarlugu una, qujanaq isiginnaaravit, arlaannik videoluuqqikkumaarpunga, ajunngissuusi. Takuliuk.